Selamat datang di channel Tech4Com. Pada video kali ini, saya akan berbagi bagaimana proses melakukan upgrade laptop menggunakan SSD. Laptop yang akan di-upgrade pada video kali ini adalah seri Asus P450L. Permasalahannya, laptop ini dirasa sangat lemot. Sudah diinstal ulang juga hasilnya tetap sama. Maka, solusi lain yang dapat dilakukan yaitu melakukan upgrade penyimpanan dari hard disk menjadi SSD. Menggunakan SSD dapat meningkatkan performa dari laptop yang digunakan. SSD yang saya gunakan pada laptop ini bermerek Bulldozer, berukuran 128 GB. Untuk link pembeliannya dapat dilihat di link pada deskripsi. Oke, langsung saja kita mulai eksekusi laptopnya. Langkah pertama, bongkar cover casing pelindung storage pada casing bawah. Copot terlebih dahulu baterai laptop. Copot kedua baut ini untuk membuka covernya. Ketika baut sudah dicopot, geser ke belakang untuk membuka cover. Kemudian copot baut penyimpanan hard disk. Oke, baut hard disk sudah dicopot, berikutnya tarik untuk mencopot hard disk. Berikut hard disk dari laptop ini. Selanjutnya, siapkan SSD yang akan digunakan. Copot bracket dari hard disk terlebih dahulu untuk kemudian dipasang pada SSD. Setelah baut bracket sudah dicopot, kemudian lepaskan hard disk dari bracket. Berikutnya, buka bungkus dari SSD Bulldozer yang akan digunakan. Berikut tampilan dari SSD SATA merek Bulldozer. Selanjutnya, pasang SSD pada bracket. Baut bracket SSD-nya. Oke, SSD-nya sudah siap. Selanjutnya, pasang SSD pada slot penyimpanan di laptop. Pasang baut bracket SSD-nya. SSD sudah terpasang pada laptop, selanjutnya tutup cover pelindungnya. Jangan lupa untuk membaut cover casing storage. Pasang baterai laptop. Tahap berikutnya, lakukan install Windows pada SSD baru yang akan digunakan. Windows yang akan saya install pada SSD di laptop ini adalah Windows 10 Ghost Spectre.
pilih compact plus dev lalu next. Pada partisi, langsung saja klik next. Kemudian tunggu proses install Windows sampai selesai. Pada region, pilih Indonesia. Pada keyboard layout, pilih English International. Beri nama user. Untuk passwordnya skip saja. Kita tunggu sesaat. Oke, install Windows 10 sudah selesai. Laptop sudah berhasil di-upgrade ke SSD. Berikut adalah kecepatan dari SSD ketika digunakan pada laptop Asus P450L ini. Sekian video kali ini, semoga bermanfaat.